Optic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexes Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chio Kisii nigo bagotoka angene duke na neo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chio Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otagetobo koreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexes Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Bebano mwanchomo rigereria nsemo ya kabire amagiro yeleso ne mambye bono mulisi chinga kichya chire kegima ani manyetenga obokoreri mboga ne iria sechi kanisa cheito na mwanchomo rigereria ntwakoireri baga akira twendo mutimo konyara ko bokuri kariburiria go amona intwe nera ko bogosanga eri ntonyara ko batokora ngana raya agendrete mulisia tutaracha korigereria egatia mabori yabanchwa barigere na wigo ebirengereri byabo nunga jerensome egetabu kia Yohana 5:15 nemo goikera 18 tororenga nkerekie kiarenge kerenga gekogera ndochenga asensameyo. John chapter 5 verse 16 yes through 18 right. 5:16 okay 5:16 Biblia gotebaiga asa yo abayahudi bagachaka gochanda Yesu bakarigia kumoita ekiagera akora aya seritu kuri sabato. Yesu akabairaneria ngagitega no ekirenga gitekenekire. Yesu akabairaneria tatango korare meremo no nyango ikabono na inchengo korande emeremo nabo ekiagera ase aya abayahudi bakamenta kurigia ko moite kiagera tasaretie esabato yoka kurende amonaya narogete Nyasaye nga nise ogwekora korengana buna Nyasaye morisi aiga aso kurigirerio kugwitu kwarera ase kifunge kiga Abayahudi bari barengo baburiti Yohana nganaye ngo Yohana akabatebi Yesu nere mani ngondi ya Nyasaye yes iye kurusia ebiense bagakongi chinkoro bagataka kumoita tairiyo kaigonga igasari sabata soko weni umonte sabato kurende yaruka Nyasaye nganta ise yes Ekaro Biblia gukwana igoriyo oyoro goja koiburu Emmanuel ngenje ya Nyasaye amana intwe yes abanda bagasomira samarika majene bamayite nguyo gocha okuruku Emmanuel ngenje ya Nyasaye amana intwe digaru umwana Nyasaye aba bani bonzi baba Isaya babatanga no masemi kukumwe nia na ndo bugambi bwaye burabera samarikaye ne nyumba ya yera abuye kugamba kare na kare tayi abantu batamanyite amanganaya right kurinde bakana jekina bamoita samangana abiri erimo igasariye sabatu ya kabere igo
aruka tata nyasaye ng'a ise bona se bintu byonsi bibere buna kwa nasa mangana ya iga. Alright, mbiamono sana Morisia kiroko rigereria esimeyo. Igo ba amangana na abire bari komo bono Yesu nko baorokeria ringa nere. Na mbeye mote ebiri tata ari mirima matukonzi. Na injiende mirima matukonzi. Ase mirime yate bara matukonzi. Ko kurigereria ase kungukia ye komene kianda go ikemeronge ne na bitano na bibiri. Yes. Yesu nko borokeria ringa igaje gukora ugwanja gwa tata. Na ndi buna aje gukora ugwanja gwa tata atoji ore mirima asa matukonzi. Tato liore mirima sama tu konsi acha gukora ugwanja kwaye. Yes. Ebintu byonse tato mubekera sama bukaye. Wane bina taito gukona kira abandi bina nero gukona chebina. Yes. De bina kona cha akora buna tata wakora ndu na chebina biga. Ige koro yesa kubeka sama naya. Na indu manya kurugo boro kereria abantu abayenga oguturika uko konene tata abikira asari nero kurwa oguturika kuguchia sabantu ondo ne bwensi okwege na tata okwege na lingana liaye ando kumwege na Yesu Kristo na rero bugima bwa kare na kare ibote de kuru kiria abantu ikiache te gokora na ndo te bate gokora imirime bwie kaba gokora na tata ekende na ende karaboro oboro keriga iganga eroboro lia kubwa na aro kubwa boro ligoro yayo bya muno umutanga ni ubito boro ligoro yayo Yohana Umubatiza na endo yokurwa boro libeke kabisa ntata nyasaye igoro ya Kristo Yesu nere Kristo manye kurwa oboro libwaye ebikone biriago kora usembere miriago kora ihebwate ogoitebereno ogwanjerano na tata nyasaye nero igekurwa oborori gure ya Yesu yere bikomenyene omanya goikote baiga abantu abagotaka kumucyana na kumuita igevika ngo kemeronge totona kianda ngo bakwenya kurigari ya sambali kamba cyene bakagitema oguturika gukurwa sambali kamba cyene so mango tatona kianda Biblia gotebaiga tatona kianda right igo mokoligereria igo mukurigaria mono amariko ikiagera mukagetenga nigo mure nobugima bwa kare na kare ime yaro nayo naro are kirori asende oteba na marika bakonya kurigaria ngana rako ba obugima bwa kare na kare yakuraga Kristo Yesu buna ensoko y'ubugima baisa koira na saba bani bonsi pi abani bariko borokinga ensoko y'ubugima Kristo Yesu lakini bamanya kurigaria samariko bakagana arako ba ubugima n'ubugima bugutuka asumutorio ito Yesu Kristo soma boneke kibungo kiaye omanye kurwoteba injetindi ko basoera yuko basoera Musa ekara Musa igari gitegoro ya Yesu Kristo punensoko y'ubugima no manene n'abaretero umubani yes ongabu nanchi alright biemano sana muri sintegatora urategatora arigirie simeyo rora gosokonye mute yake osokonye rimya aseda gikakoranga nabo asimie karego chakigimanye rigire rigenchira uranyara ko bago konye treat nabo konye beka na flight mode iga rinde to kolera magiro ye lesson emambie ya bono manchomo rigerie nyuranga abo igo nabo gusanga munaye kerengeri kiaga munaintwe emambie ya bono nindo chigatia mabori hayagenda ko baga gusangwa amana intimambie ya bono chingaki umurandia Jonathan Moseti kurobongonza nyari bari masaba akobore ngani ga kubore kwa niaba ya banda bange kirokende batamanyetinga Jesus changed water into wine. Was it real wine? Eneli boli muri siri tangani ngageteri kare kurwa senseme ya umwanchumo rigereria no chikoba gokorira neria ntarege gokorwa Paul Muragwa kurucisemo cyesatu mugrango nere akubore nga abange nigo banyarita ko bakwegena ebikone biri gwetania okwegena gwoka ebikone biri bigokorekana nchera kinande turanyara ko batokoringoria egatie ebikone ebigokorekana asama tukabono ebyo kerokende bitari korokana bire byekene oye kurunga Paul Muragwa kurucisemo kiria cya South Mugirango Morisia timanye tegoseko sawa sasa ya bolinga onjurite amaja kaba ewain edivai ne divai burungu
ne divai abete lakini tu abwate chi divai ibere nere yegutindia ibikire memera Yes. nere etari gutindia aroseti divai etari gutindia yegutindia nera marwa Nera marwa. ya aroseti ne divai yengi etari gutindia Vyema sana. Paul Murago. Paul Murago nera ari kuburia nga ariboriria nga ase ubwango y'ebikone mbiro bigokorekana inena cy'umuntu aranyare ko baga ko obeka ogwatanekana gati ebikonekero kende biribire byekene ebinde biri byo kwerigerie lietasobokorera waitu nambeyemo ebikone byekene ebikwenda n'umurubirio Nyasaye Saitani gukora ari ebikone yes na Nyasaye ngokora ari ebikone abantu abakora ebikone Biblia nebegete na kibakorekana Koika bigende neringana n'oborori bwa Nyasaye to the law and to the testimony. Asome Isaya isana isateke ngokeke 40. Yes. Eke ngokeke 20. Ngonye bagokuona ringaneri. Ikarigere n'ugukika kwa Nyasaye naenda mangana yayibwanana n'amangana onsi abani bakorete. Ekende obugima bw'omuntu yogokora ibikone asematayo isana ibere gotenga gwitira sukwa makwabo na boma banyeke mukemerongo matunda yawe teraso matunda abo kumenya kwabo taibo sayo ng'omuntu akora ibikone rinde omuntu goika mangana yayibwana ne n'ugukika kwa Nyasaye ayibwana n'ababani bandi yes obugima bwawe bw'obugima bw'oko mwa Nyasaye bakesiko nobanene ebyonsi bibwatanana kwa romenya kukane bwekere nomenya kukane bw'obulimo. Alright, nariga igakefa usoro kurwa account 047 akuborenga kubwatikana nogo konye gw'ekingoro ase abarayi b'ekikanisa abo bare ko mupinga Nyasaye gose Yesu kubatikana nebikone byaye aliboria yari kuborenga nobo bani bare gwikirania gose ne litu naturally banyarate ko bagukinia kingoro cyabo itanga ntumanyeya elieto bani Nyasaye ukurigeri mutwe oro bare bwo mwanya bantu obani mbe yote yabangu monda kali bibiri ndi aikirani no bare bwo muntu Yesa korora egigo chikokorekana mutuma watange ikinkebe yes pono boli no bare bwo chinkoro cyao obani teinga no bani bun engenjongera abantu bigene tenga Judas ari gutuka tarweti Yesu ari guturika taribo Judas orogetie mbu ya Saitani na abantu bagutura chinkoro chinkongu obakoroke ngana abaisesa ise na aba Saitani bali ora Yohana isana isateke nguke kemerongene na bine soma ngorore orokinga abantu bakongeti chinkoro inki bakurukia Yohana isana momoris isana isateke nguke kemerongene na bine Sana iseto 42 842 844 Biblia ya tebaiga 44 inwe na baiso oino Saitani na ugwanja kwa ino no gukora okugania gwaiso ere nigo arenge omuiti koro muchakano oseta tenene tasekene kiagere kene tikirime yaye kago kwa no bolimo niga kwa na yare aya omonyene ekiagera no munyambolimo na ise bw'obolimo igo orochi kubwatikane nganeyo aba Yesu agotoganyana na aba akongeti chinkoro batayikwirwa mangana yes kworo kinga na abangu bali aba Saitani igekero mondago kongia nkoro igirusia somanene obera sensema ya Saitani arokenga nchetire na Nyasaye Saitani ndamane all right bimono sana habungati ya wale wanyara ko bakubulia mabuli abo mwancho muri gatugwakira mbya munasenga gusanga muna inte birengere byago nabiga mabuli yago entonyara ko batoko yarera tuwa senchera yobwenge kegima haria ale eganga enene yelesoni ekote na nena se wikeye yasati gago konye kogo chaka ekote ye naye nyare ko bagutwara ogosemeria titokora chingoro chito chibe chingongu engana eyekego chagwetera senchera yenjiri nyara ko batoko yarigania senchera yobwikerno chinga kibono togera tokoto kwaligania sobro tibogo chomolisi ngana yayo mwele kigima bono engana nare kuyo mweli nga Yesu no motori bw'obugima bwaitu Yesu nero uri umutungi Yesu nero gukora ibikona asubuma bwaitu tomwigene twigene kera ringana likurwa sumunwaye
agwetere siretari aye ntore no gumagwa karara. Alright. Yemana sana mina satiga konyo mulisi ko kwire no chase kanisa sobokoreri tokoganirie amayo mwancho murige na twakoganirie amaya chinga kwene tokobago kogendera gotimo kana bigo konyara kobo konyora masesinia ya esabato mutimo ko mwenkegimensemo ya gatanayo mwere ningirane obumubako monene wetera sinchira ya matera togenda toskare ngorana ndase kagitari getambe. Ndizi TV, obwansu bw'omuguzi.